Assalamualaikum, so welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakalan pergi ke Alfamidi bareng sama kakakku. So aku udah bawa uangnya, aku bawa uang sedikit, cuman aku jajan paling berapa. So aku ke Alfamidi nih malam hari, jadi kayak naik motor gitu sih. So sebelum video aku dimulai, jangan lupa di like kalau kalian suka, dan subscribe ke channel aku, dan share video aku ke teman-teman kalian semua. So daripada banyak ngomong, let's get started. Atau started gini deh. So guys, aku mau jalan. Maaf ya kalau gelap. OTW jalan. Maaf. Kalau dikit lagi udah nyampe bakal kerjain ya. So sedikit lagi udah mau nyampe. Gelap banget, gelap banget, gelap banget. So di sebelah ini tuh Alfanya, apa ini? Oh ini Alfanya, guys, apa ini? Keterangan banget, terang bulat. Ya ini ya Alfamaret Kalisarinya. Apa midi deh, apa midi Kalisarinya. Cari makanan gak tahu ketahu kan deh sayang. Ada squishy guys. No nggak ada kan. No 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 nggak ada lagi juga. Ngapain aduh, oke ini makan. Ada satu situ yang dikasih sama dia Kinder Joy. Aku lagi nyari gitu. So aku bingung mau beli apa, karena kayak gak ada squishy gitu. Kalau ada paling sih aku beli ya. Pokoknya sih itu ada gitu. Gak ada guys. Terus mau ke yang ini yang taro. Ini berapa nih? Aku mau cari yang dingin aja deh. Mari mau ditaruh ini ya Milo. Aku ngambil pakai tangan kanan aja deh, yang ini aja deh. Wah ada cewek. Beli ini Milo sama cari mana lagi? Maksudnya cari makanan. Aduh kameranya keburu mulu. Guys, itu ada makanan. So ya, ntar ya. Hehe, itu dia. Lihat dulu ya. Ini aku mau beli yang ini sama yang ini ada, tapi enggak. Pijat ribet bawahnya. Oke, aku udah beli ini. Aku lagi nyari kakakku kemana. Tuh dia. Aku cariin kemana. Beli ini. Tagi udah mau bulan tuh situ isi. Situ. Nanti lagi mau bulan puasa, jadi ada kue. Cari-cari. So dia juga udah beli. Hah? Sempit banget. Aduh. Tadi keranjangnya tuh lupa. Borong dia borong. Dia nggak jadi beli goreng juga. Dan beli samyang.
Samyang di mana ya Kandes? Itu samyang kayak gitu. Yang nggak ada yang kayak ituannya ya. Vega makannya kapan ya? Hah? Dah, gua mau sambil lanjut. Pasirnya ngantri guys. Nyokis apa nih kan? Ngantri. Pas kemarin sama Pak Is, aku kan lagi nyari ituan ya, minyak kayu putih. Kok nggak ada ya? Tinggalin guys, dikacangin sama dia. Dia muter. Wih. Vlog. Ya, aku tadi mau beli squishy tapi nggak ada guys. Kandes, kakak aku biarin aja lagi ngantri gitu. Ini ada kayak bebek gitu. Ubi ungu. Lucu banget babynya, foto baby. Popok, ayo nih yang gede masih pakai pampers siapa nih? Ini tuh ada yang Maris sweet apa tuh nggak tahu. Maris, Gon, Mami Poko, ya Mami Poko, Pampers, apa tuh? Maris. Ada yang gambar Mickey Mouse kan? Ini kayak kopi. Ini Pampers juga sama. Adem kan? Dah jangan kayak apa tau. Demi pindah. Kita ngantri. Ngantri dong. Sedang menunggu. Marajan. Jangan lambat suntik. Kamu ngapain di situ? Gede banget. Ini gede banget ya Kandes. Ya ini. Gede banget. Sampai ke di pop nih kan Makan mangguri kan lagi promo kan 25 aja tuh. dapur. Nah, terus gimana kalau nggak mau makan? Makanan nasi gitu. Sekarang nggak doyan nasi lagi yang gede. Kinder Joy. Krim. Aku aja kalau nyopin sampai aku. Ya ibu. Ada membernya nggak Kak? Iya di samyang. Aduh, nyampe. Gerimis.
udah nyampe. So itu aja untuk vlog kali aku ini. Kalau kalian suka jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Selamat lanjutin di video aku selanjutnya. Bye bye.